Adelette, avril, déjà les beaux jours, la poussière, le ciel d'azur et de lumière, les murs enflammés, les longs soirs, et rien de vert, à peine encore, un reflet rougeâtre au décor, les grands arbres aux rameaux noirs. Ce beau temps me pèse et m'ennuie. Ce n'est qu'après des jours de pluie que doit surgir, en un tableau, le printemps verdissant et rose, comme une nymphe fraîche et close, qui, souriante, sort de l'eau. Fantaisie. Il est un air pour qui je donnerais tout Rossini, tout Mozart et tout Weber. Un air très vieux, languissant et funèbre, qui pour moi seul a des charmes secrets. Alors chaque fois que je viens l'entendre, de 200 ans mon âme rajeunit. C'est sous Louis XIII, et je crois voir s'étendre un coteau vert que le couchant jaunit. Puis un château de briques à coins de pierre, aux vitraux teints de rougeâtre couleur, ceint de grands parcs, avec une rivière, baignant ses pieds, qui coule entre des fleurs. Puis une dame, à sa haute fenêtre, blonde aux yeux noirs, en ses habits anciens, que, dans une autre existence peut-être, j'ai déjà vue, et dont je me souviens. La grand-mère. Voici 3 ans qu'est morte ma grand-mère, la bonne femme. Et quand on l'enterra, parents, amis, tout le monde pleura, d'une douleur bien vraie et bien amère. Moi seul j'errais dans la maison, surpris, plus que chagrin, et comme j'étais proche de son cercueil, quelqu'un me fit reproche de voir cela sans larmes et sans cris. Douleur bruyante et bien vite passée. Depuis 3 ans, d'autres émotions, des biens, des mots, des révolutions ont dans les cœurs sa mémoire effacée. Moi seul j'y songe et la pleure souvent. Depuis 3 ans, par le temps prenant force, ainsi qu'un nom gravé dans une écorce, son souvenir se creuse plus avant. La cousine. L'hiver a ses plaisirs, et souvent le dimanche, quand un peu de soleil jaunit la terre blanche, avec une cousine on sort se promener. Et ne vous faites pas attendre pour dîner, dit la mère. Quand on a bien aux Tuileries, et vous sous les arbres noirs les toilettes fleuries, la jeune fille a froid, et vous faites observer que le brouillard du soir commence à se lever. Et l'on revient, parlant du beau jour qu'on regrette, qui s'est passé si vite, et de flammes discrètes, et l'on sent rentrant, avec grand appétit, du bas de l'escalier,
le dindon qui rôtit. Pensée de Byron. Par mon amour et ma constance, j'avais cru fléchir ta rigueur, et le souffle de l'espérance avait pénétré dans mon cœur. Mais le temps, qu'en vain je prolonge, m'a découvert la vérité. L'espérance a fui comme un songe, et mon amour seul m'est resté. Il est resté comme un abîme entre ma vie et le bonheur, comme un mal dont je suis victime, comme un poids jeté sur mon cœur. Dans le chagrin qui me dévore, je vois mes beaux jours s'envoler. Si mon œil étincelle encore, c'est qu'une larme en va couler. Gaieté, petit piqueton de Mareuil, plus clairet qu'un vin d'Argenteuil, que ta saveur est souveraine. Les Romains ne t'ont pas compris. Lorsqu'habitant l'ancien Paris, ils te préféraient le Suresnes. Ta liqueur rose, au joli vin, semble faite du sang divin de quelque nymphe bocagère. Tu perles au bord désiré d'un verre à côte, coloré par les teintes de la fougère. Tu m'as guéri pendant l'été de la soif qu'un vent plus vanté m'avait laissé depuis la veille. Ton goût suret, mais doux aussi, à part mon palais épaissi, me rafraîchit quand je m'éveille. Et quoi, si guidé le matin, je foule d'un pied incertain le sentier où verdit ton pampre, et je n'ai pas de Richelet pour finir ce docte couplet et trouver une rime en ambre. Politique. Dans sainte Pélagie, sous ce règne élargi, rêveur et pensif, je vis captif. Pas une herbe ne pousse, et pas un brin de mousse, le long des mers grillées et frétaillées. Oiseaux qui font l'espace, et toits brises qui passent sur les trois horizons de la prison. Dans votre vol superbe, apportez-moi quelque herbe, quelques gramelles mouvant sa tête au vent. Que mes pieds tourbillonnent une feuille d'automne, peinte de 100 couleurs, comme les fleurs, pour que mon âme est triste, sache encore qu'il existe une nature, un Dieu, dehors ce lieu. Faites-moi cette joie, qu'un instant je revois quelque chose de vert avant l'hiver. Les papillons. Le papillon, fleur sans tige, qui voltige, que l'on cueille en un réseau dans la nature infinie, harmonie. Entre la plante et l'oiseau, quand revient l'été superbe, je m'en vais au bois tout seul, je m'étends dans la grande herbe, perdu dans ce vert linceul. Sur ma tête renversée, là, chacun d'eux à son tour, passe comme une pensée de poésie ou d'amour. Voici le papillon faune,
noir et jaune. Voici la Mars azurée, agitant des étincelles sur ses ailes d'un velours riche et moiré. Voici le vulcain rapide qui vole comme un oiseau. Son aile noire et splendide porte un grand ruban ponceau. Dieu le souffrait dans l'espace, comme un éclaireur lui. Mais le joyeux nacré passe, et je ne vois plus que lui. Comme un éventail de soie, il déploie son manteau semé d'argent, et sa robe bigarrée est dorée d'un or verdâtre et changeant. Voici le macon zèbre, de fauve et de noir rayé, le deuil en habit funèbre, et le miroir bleu strié. Voici l'argus, feuille morte, le moriot, le grand bleu, et le pont du jour que porte sur chaque aile un œil de feu. Mais le soir brunit nos plaines, les phalènes prennent leur essor bruyant, les sphinx aux couleurs sombres, dans les ombres, voltigent en tournoyant. C'est le grand pan à l'œil rose, dessiné sur un fond gris, qui ne vole qu'à nuit close, comme les chauves-souris. Le bombis du traîne, rayé de jaune et de vert, et le papillon du chêne, qui ne meurt pas en hiver. Malheur, papillon que j'aime, doux emblème, à vous pour votre beauté, un doigt de votre corsage, au passage, froisse, hélas, le velouté. Une toute jeune fille, au cœur tendre, aux doux souris, perçant vos cœurs d'une aiguille, vous contemple, l'œil surpris, et vos pattes sont coupées par l'ongle blanc qu'il est mort, et vos antennes crispées dans les douleurs de la mort. Le point noir. Quiconque a regardé le soleil fixement croit voir devant ses yeux voler obstinément autour de lui, dans l'air, une tache livide. Ainsi, tout jeune encore et plus audacieux, sur la gloire un instant j'osais fixer les yeux. Un point noir est resté dans mon regard avide. Depuis, mêlé à tout comme un signe de deuil, partout, sur quelque endroit que s'arrête mon œil, je la vois se poser aussi, la tache noire. Quoi? Toujours? Entre moi sans cesse et le bonheur. Ah, c'est que l'aigle seul, malheur à nous, malheur, contemple impunément le soleil et la gloire. Ni bonjour, ni bonsoir.
Le matin n'est plus. Le soir pas encore. Pourtant de nos yeux l'éclair a pâli. Mais le soir vermeil ressemble à l'aurore. Et la nuit plus tard amène l'oubli. Les Cydalises. Où sont nos amoureuses? Elles sont au tombeau. Elles sont plus heureuses, dans un séjour plus beau. Elles sont près des anges, dans le fond du ciel bleu, et chantent les louanges de la mère de Dieu. Ô blanches fiancées, aux jeunes vierges en fleurs, amantes délaissées, que flétrit la douleur. L'éternité profonde souriait dans vos yeux, flambeaux éteints du monde. Rallumez-vous aux cieux.